Kemudian, innan nasa, sesungguh manusia, yub'asuna ala ma matu alaih. Manusia nyoe akan geubangkét teungoh lé Allah uroe kiamat pakriban bak watée maté. Meunyoe ureuëng jahé, geubangkét jahé teungoh. Meunyoe ureuëng além, geubangkét teungoh ureuëng além. An teungoh uroe kiamat na tanda-tanda ureuëng além. Ha, kon i donya mantong. Ha, Allah geubangkét teungoh manusia nyoe meunurot pakriban hai bak watée maté. Yub'asul alimu aliman. Geubangkét ureuëng além nyoe, gobnyan além. Wal jahilu jahilan. Ha, geubangkét ureuëng jahé teungoh, jahé bangai. Ha, di an teungoh uroe kiamat na tanda-tanda geutanyoe ureuëng buet. Ya, hana geusampôh lé Allah Taala. Kon i donya mantong tanda ureuëng beuet tanyoe kan? An uroe kiamat. Ha, geubangkét lé Allah ureuëng buet dalam keuadaan buet, ureuëng além dan ureuëng bangai dalam keuadaan ureuëng bangai.